misi mag wechi mokor. Bang mano ne awinjo ka ruot niya saye wacho niya eri ng ama daor kuso ng ano na dibed tena Antone aduoko niya era an ema mundo iora. Kum doong mar niya saye Carlo mar pinigi polo jokerobi gen juwet machigni ko de moloyo gichiwo chikne malaika ma jolweni chakre richo donjo e beni. Jokerobi osibado gitik maduong ahinya e wenjiruok ma nyasaye nigo gi dihano. Kaluwore di weche ma okor nanga mamiyo waneno pini ma oke nenre kedon ma oke nya donjowe owel wanyalo neno jokerobigi ka ochung e bat kom marlo ka gitimo gik moko e bwo chik mar nyasaye mondo gikoniwa. Nyasaye kod kerubi joote magmak ang o ma kerubi timo ranyisi mar doong nyasaye. Jokerubi kod dihano sibuor dihano riwat kod unggo rupang o karjoma opodhu. Nyasaye kod jokerubi joote magmak eka malaika moro nohoyo mobiro irako tinggo makmane o singgolo e kondo kendo mar misango geramaki. Parane ka imenye giler makakni kendo maungge ipimo kode ma pachige wenjoni toto generi elela mano e gima ne otimori ne Isaya kane uneno kum lokmar nyasaye ne uwacho ang o ayaye pini na arawenyo. Pang e nang at moro manige mak e diho Ibranya seraf uweyo wer marler nyasaye ukawo makaamaliel kuwo e kendo mar misango kendo onyeso Isaya ne rechone uwene. En ajerni kerubini ok oweyo ne Isaya richo ne okelo mana ote mar nyasaye ne kek mano e ti kerubi. Kendo chakre kendeno koro ne en bende tik mar Isaya en gima iwuoro ne Yeshua nowacho kuom Johana Jabatiso jaote machelo mar nyasaye ne en taya maliel maler. Ang o ma kerubi timo kamano noriembo dihano mi noketo gik moko machalo gi malaika milongo ne kerubi kachiel gi ligangla mamil kendo rondore koni gi koni yo wok ching mar puot eden mondo ogeny ni chiw madwaro dihi butiat mar ngima. Biblos okwongo nyesowa kuom kerubi bangka Adam gi Hawa notimo richo en tik mane nyasaye umiyogi ne giging oyo madihe iyat mar ngima chende ni ne giging o nije madwaro donjo e puot eden kata kamano bedo gi kanyo ne ok bwog je ni gimeyo ranga eden obedo ranyisi matin mar dok nyasaye kama nang uuno wok oke. Wak ma iloko ni kete shakan itiyogo e nyeso ni nyasaye odak e hekalu ko ome wak mar sikina wo kie ma nyeso doong mar nyasaye mane ninori e sanduk muma e kin jokerobe mane ochung ne lok mar nyasaye. To ang oma gitimo e ko marlok gilamo kendo gichopo chike mag nyasaye elo jogo ma biro yudo waruok. Ranyisi mar doong nyasaye e nyim komo bende ne nitie gimoro machalo ginam marang-i mari yene kapi to e jer komno tir kendo alwora mare ne nyite gik mangima ang'wen man-gi wenge no moguthu yo ka nyimgi kendo yo ka nang en egi. Gik ma Isaya, Ezekiel kod Johana nowacho kuom jokerubi ma ne oluoro kuom lok mar nyasaye ne chalre ahinya. Isaya 6:1-4 Jowi magmak serafi buombe auchiel gipako maler gipong' o i hekalu gi iro. Ezekiel 1:5-14 Makmeni buombe ang'wen lela wenge ang'wen dihano sibuor diriwat gi ongo girieni. Revelation 4:6-8 Gik mangima buombe auchiel gipako maler.
chalo ge sibuor nyaroya dihano ge ongu wengi mungunuru jo kerobi riani kendo mil wengi kin ranyesi mag rieko manyesu doong mar nyasaye gik moko duto ma nyasaye nochweyo ne olosi mondo onyis doong ni dhano mane ochweyo e kite kod malaike ma obet e bat komi mar doong. Jo kerubi kod dhano sibuor nyaroya dhano kod ongo gima ng'ima mokwongo ne chalo gi sibuor, to mar ariyo ne chalo gi nyaroya, mar adek ne nigi lela wang' machalo gi lela wang' dhano, to mar ang'wen ne chalo gi ongo mahuyo. Kaka opimo chal kerubi oluwore gi rang'iny mag dhoudi ang'wen madongo mane odak e bath hekalu koni gi koni: Juda, Isakar, Sebulun, Ruben, Simun, Gad, Efraim, Manase, Benjamin, Dan, Asher, Naphtali. Jerusalem manyien onyis wakne e fweny. Nyasaye dwaro ni oluwore gi ogandani mana kaka oluwore gi jo kerubi. Nyasaye dwaro ni wadak kode mano biro bedo adier mana ka Yeshua okawowa kode e biro mare mar ariyo. To ok ochuno ni warit nyaka kindeno eka wabed gi winjo ni wan e lok mar Nyasaye. Pong' o kar joma opodho. Kuom hawi marak mokon kuom jo kerubi ok osetimo tijegi e yo makare. Achiel kuomgi mane opong' gi doong' kod ber, ne oparo ni mago duto ni wuo kuom owuon to ok kuom Nyasaye. Lucifer kod malaika mage ne ni e god Nyasaye, to ne oriembgi oko kargi ibiro kawo gi jogo mosiko koyie kuom Nyarombo. E hononi maduong' jo polo wer gi dwol achiel kama: En Yeshua ema owinjore, nikech en ema ne onegi kendo rembi ema ne iywago ni Nyasaye moa e dhoudi duto, kendo mawacho dhok duto, kendo moa e ogendini duto kod pinje duto. Ne itimogi oganda joka Ruoth matiyo ni Nyasachwa kaka jodolo, kendo ginebet jotend piny. Jopologi nigi gimoro achiel mamalo moloyo gik moko duto ma giduto gihero moloyo kanisa mare e piny ma nigi ketho gikeyo ne Mesaya e bwo tik mare mondo gires ji duto marange kendo oyie kuome. Jopologi tiyo gi nang'wek gibedo kanyakla e riwruok maler, e riwruok maduong' kendo mamalo mar gino ma gidwaro, mondo ginyis teko kod nang'uono kod hera kod duong' mar Jawar ma ne ogur kendo ochier e tijgi. Jolwenygi mag polo nyiso kaka kanisa mar Nyasaye onego obed. Mesaya tiyo e loki od bura mag polo ka ooro joote mage e tong'e piny duto mondo okony ng'ato ka ng'ato mayudo masira, to geno kuome mondo oyud kony mar chuny kod rieko.